al Señor, a ustedes, mit dem Herrn, mit euch, por este tiempo tan lindo que estamos für viviendo. diese schöne Zeit, die wir gerade erleben. Creo que los tiempos buenos siempre se hacen cortos, Ich denke immer, dass die schönen Momente immer sehr schnell vergehen. así que vamos a aprovechar al máximo el tiempo. Werden wir das schnellste, am besten die Zeit ausnutzen. Reciba los saludos de mi casa. Empfangt natürlich alle Grüße von meinem Zuhause. Siguen orando para que todo esto se Die desarrolle weiterhin beten, damit sich das alles entwickeln kann. de la forma más hermosa posible en el Auf Señor. die schönste Art und Weise, die im Herrn ist. Quiero continuar con lo que comenzamos hablando Ich anoche. möchte gerne mit dem fortsetzen, wo wir gestern aufgehört haben. Me gustaría primeramente Ich würde gerne zuerst recordarle algunos conceptos. euch einige Konzepte erinnern. Seguramente ahora van a comenzar a tomar mucha más claridad. Vielleicht wirst du es dir klarer machen können. Anoche comenzamos hablando de estructuras. Gestern haben wir über die Struktur gesprochen. Explicamos cómo Dios formó la estructura de la Wir iglesia. haben darüber gesprochen, wie Gott die Struktur der Gemeinde formt. Expliqué que para poder entender la iglesia tenemos que entender la primera Eva. Ich habe gesagt, damit wir die Gemeinde verstehen können, müssen wir die erste Eva verstehen. Y explicamos que la primera Eva fue configurada primeramente por la estructura ósea. Und dass die erste Eva aus dem Knochen aus her gebaut worden ist. Una vez que le dieron forma a Eva, dice que Adán sopló en ella. Einmal, wo sie dann als Form, der schon dargestellt war, als Frau und Eva, hat Adam in ihr gepustet und es kam Leben. Sobre Adán sopló Dios, Über Adam pustete Gott, pero sobre Eva aber über Eva no sopló nadie. hat es niemand gemacht. Tiene que haber soplado Adán. Also es musste dann Adam gewesen ¿Se sein. entiende, no? Versteht man doch, oder? O sea que Adán era el encargado de insuflarle el Adam espíritu war das der Verantwortliche, dass der Geist von ihm in ihr hineingeht. a la iglesia. Die Gemeinde, Nosotros somos los in encargados der de partir el Gemeinde sind wir espíritu. die Verantwortlichen, den Geist zu teilen. Y estuvimos hablando de estructura Und wir haben über die Struktur a gesprochen, través de los huesos. über die Knochen. Luego estuvimos hablando un poco sobre, tocamos algunos versos y llegamos a Job. Dann haben wir auch einige Verse besprochen und so gelangten wir auch zu Hiob. Acompáñame por favor al libro de Job, Und ich bitte dich, dass du mich begleitest zum Buch Hiobs, capítulo 2, Kapitel 2, verso 5. Vers 5. Explicamos qué fue lo primero que Satanás le tocó a Job, Wir haben darüber gesprochen, was der Satan den Hiob zuerst berührte. su mujer. Seine Frau. Dice que Dios le dijo, toca sus huesos. Sagte Gott zu Satan, berühre seine Knochen. No le dijo, toca sus Er hat nicht huesos, gesagt, berühre seine Knochen, toca sus huesos sondern sein Knochen. en singular, Also Einzahl, no en plural. nicht Mehrzahl. ¿Por qué sus huesos? Warum ein Knochen? Porque la mujer es hueso Weil de die nuestros Frau huesos. ist ein Knochen unserer Knochen. Dios tomó un hueso Gott nahm einen Knochen, para darle forma a la mujer. damit er der Frau Form geben Y konnte. explicamos que lo que Dios quería Und probar wir haben da erklärt, dass das, was Gott machen wollte, Era ist la zu prüfen, estructura. und zwar die Struktur en la vida de Job. im Leben von Hiob. Y explicamos que lo primero que le tocó fue los Und wir bueyes. haben darüber gesprochen, was zuerst angefasst worden ist, waren das Vieh. Y terminamos ahí anoche. Und wir haben dort aufgehört. gestern. Hablamos también de José. Wir haben auch über Josef gesprochen. Explicamos por qué José dijo, Wir haben auch erklärt bekommen, warum Cuando Josef salgan gesagt de hat, Egipto, wenn ihr aus Ägypten rausgeht, llévense mis huesos. nehmt meine Knochen mit. Explicamos que José tenía una estructura Wir de haben darüber paternidad. gesprochen, dass Josef auch eine Struktur der Vaterschaft hatte. Por eso se volvió padre de Deshalb Faraón. ist der Vater des Pharaos geworden. Entonces comenzamos a explicar que esas estructuras Also haben wir angefangen zu erklären, dass diese Strukturen, tenemos que buscar aplicarlas nosotros, wir sie irgendwo einwenden müssen. que de alguna manera son infalibles. Die auf einige Art und Weise Las estructuras de Dios no fallan, gemacht werden können, weil die Struktur Gottes niemals versagen kann. pero tenemos que desentrañarlas cómo funcionan. Aber wir müssen herausfinden, wie sie funktionieren. Expliqué algo anoche Ich habe etwas gestern Abend erklärt, que tenía que ver con el espíritu. das mit dem Geist zu tun hatte. Me gustaría que lo Und leyeran, ich möchte das gerne mit euch lesen, a ver si lo podemos ver. ob ihr es sehen könnt. Está en el libro de Proverbios, Es ist im Buch a ver si lo podemos der Sprüche, ver juntos. ob ihr es zusammen sehen könnt. Proverbios capítulo 17, verso 22. Sprüche 17, Vers 22. Luego vamos a leer el 15:30 y el 16:24. Dann del werden wir mismo libro. 15:30 und 16:24 zusammen lesen. ¿Nos gusta la Biblia? Uns gefällt uns die Bibel? Aleluya. Vamos al primer Halleluja. verso. por Also lass favor. uns zum ersten Vers übergehen. Analícelo conmigo. Analysiert es mit mir bitte. Dijimos Proverbios capítulo 17, Sprüche 17,
verso 22. Vers 22. El corazón alegre constituye buen remedio, mas el espíritu triste seca los huesos. Ein fröhliches Herz bringt gute Besserung, aber ein zerschlagener Geist vertrocknet das Gebein oder die Knochen. Estuvimos explicando de que el espíritu se aloja en la estructura. Darüber gesprochen, dass der Geist eine Kammer hat in den Knochen. Ezequiel capítulo 37 Hesekiel Kapitel 37 dice que lo primero que tuvo que hacer es que cada hueso se uniera con su hueso. steht geschrieben, das erste, was stattfinden musste, ist, dass jeder Knochen mit einem anderen Knochen Profetizó zusammenkommt. Hat prophezeit y cada hueso se unió con su und hueso. jeder Knochen vereinigte sich mit den anderen Knochen. Entonces vino el espíritu Und dann kam der Geist y entró en los huesos. und kam in die Knochen. Quiero que entienda cómo funciona la Ich estructura. möchte, dass ihr versteht, wie die Struktur Primero hubo funktioniert. estructura, Zuerst gab es eine Struktur, entró el espíritu, dann kam der Geist, subió la carne, es kam das Fleisch, se acomodaron los tendones dann hat sich alle Fersen und so weiter y al gerichtet, final vino la piel. alle Venen und sonstiges, und dann kam die Haut. La piel es la cobertura. Die Haut ist der Schutz. Si no hay estructura, Wenn es keine Struktur gibt, no puede haber una sana cobertura. kann es kein gesunder Schutz Si no hay vorkommen. estructura, Wenn es keine Struktur gibt, no puede haber una buena kann cobertura. es keinen guten Schutz geben. ¿Me está comprendiendo? Versteht ihr mich? Porque Dios no puede cubrir cualquier cosa. Denn Gott kann nicht jede Sache einfach so beschützen. Dios cubre sus Gott estructuras. beschützt seine Strukturen. Entonces la iglesia necesita recuperar su Also estructura. muss die Gemeinde seine Struktur wieder En la erlangen. Biblia hay tres estructuras Es fundamentales. gibt in der Bibel 3 wichtige Strukturen. La primera estructura que aparece Die en el libro de erste Génesis. Struktur, worüber man spricht, befindet sich im Buch 1. Mose. Se la conoce como el arca de Noé. Ihr kennt es als die Arche Noah. Esa es la primera gran estructura. Das ist die erste große Struktur. Una sombra y una figura Ein Schatten und eine Figur, para poder entender la iglesia de hoy. um die Gemeinde von heute verstehen zu können. El apóstol Pablo en Hebreos capítulo 8 Apostel Paulus sagt in Hebräer Kapitel 8 y en el capítulo 9 und in Kapitel 9, dice que las estructuras del tabernáculo dass die Struktur im Tabernakel oder im Altar están hechos como una figura para entender la iglesia de hoy. gemacht sind wie eine Figur für die heutige Gemeinde. ¿Recuerdan eso? Erinnert ihr euch daran? ¿Lo recuerdan eso? Erinnert ihr euch daran? ¿Lo recuerdan eso? Erinnert ihr euch daran? Bien, eso aparece en el libro de Hebreos. Also das kommt alles im Hebräerbrief vor. Entonces el apóstol Pablo toma las estructuras Also nimmt antiguas Apostel Paulus die alten Strukturen, para entender la iglesia de hoy. um die heutige Gemeinde zu verstehen. Y en el Antiguo Testamento aparecen tres grandes Im Alten estructuras Testament tauchen 3 Strukturen auf. que si las entendemos, Dass, wenn wir sie verstehen, entenderemos la iglesia. dann werden wir die Gemeinde Le voy a verstehen. mostrar yo algunos ejemplos. Ich werde euch einige Beispiele aufzeigen. La primera estructura que Die aparece erste es el arca. Struktur ist die Arche. La segunda estructura es Die el zweite tabernáculo. Struktur El tabernáculo. ist ein Altar. Y la tercera estructura, la más compleja, el templo. Und dritte ist der Tempel. El templo de Salomón. Zelt meinte ich bei 2. Entonces, la primera estructura que aparece en el Antiguo Die erste Testamento Struktur, die also im Alten Testament auftaucht, es el arca de wie Noé. gesagt, ist die Arche Noah. La segunda estructura, Die zweite, el tabernáculo. also dieser Zelt. La tercera Und estructura, die dritte, el templo. nicht. Deberíamos entender Und der las tres Tempel. estructuras Also müssen wir diese 3 Strukturen erstmal verstehen können. con lujo de detalles Mit allen Details, para poder entender la iglesia. um die Gemeinde zu verstehen. Porque son una sombra y una figura de la Denn iglesia de es hoy. sind ein Schatten und eine Figur in der heutigen Yo Zeit. quiero darle un ejemplo. Ich möchte euch gerne ein Beispiel aufzeigen. Acompáñenme por favor al libro de Efesios. Begleitet mich bitte in das Buch A ver si Epheser, lo podemos analizar juntos. ob wir das alles zusammen analysieren En können. el libro de Efesios, In Epheserbrief el capítulo 3, sagt uns Kapitel en 3, el verso in 17, Vers 17, dice algo la palabra. sagt etwas das Wort. Vamos a analizar la primera estructura, Lass uns die erste Struktur sehen. pero analicémoslo por favor a Pablo. Aber analysieren wir mal kurz Paulus. Pablo le escribe entonces la carta a los Efesios Er schreibt zu den Ephesern y les dice en el verso und 17, sagt in Vers 17, por favor, leámoslo. also lass uns das lesen. 17, 18 y 19. 17, 18 und 19. Leámoslo, por favor. Para que habite Cristo por la fe en vuestro... Sí. Ok. Para que habite Cristo por la fe en vuestros corazones a fin de que arraigados y cimentados en amor seáis plenamente capaces de comprender con todos Un los momento, santos. un momento. Ein Moment. Quiero que le preste atención a esa palabra. Ich möchte gerne, dass ihr aufpasst, auf Que dieses Wort, seamos capaces, dass wir dazu fähig sind, que seamos capaces Das de wir- entender plenamente. dass wir das völlig verstehen Está können. hablando del diseño. Wir sprechen über dieses Muster, das Design. ¿Qué es lo que tenemos que entender plenamente? Was müssen wir ganz verstehen? Por favor, siga leyendo.
Escuche, En amor seáis plenamente capaces de comprender con todos los santos cuál sea la anchura, la longitud, la profundidad, espere, la anchura, also die Breite, la longitud die Höhe, la die Länge altura meine ich, die y la Höhe profundidad. und die Tiefe. ¿De qué? Y de conocer el amor de Cristo que excede a todo conocimiento para Ok. que... Entonces el apóstol Pablo Spricht uns der Apostel Paulus, nos está describiendo que hay un diseño erklärt uns, dass es ein Muster gibt, que tiene una anchura, das sowohl eine Breite una hat, longitud, eine Länge, una altura eine Höhe y una und profundidad. eine Tiefe. Eso tenemos que conocer las medidas. Wir müssen die Maßeinheiten De kennen. todo ello hay que Von conocer las alledem medidas. müssen wir die Maßeinheiten Ahora, el kennen. apóstol Pablo aclara algo. Also erklärt Apostel Paulus etwas. Tenemos que ser Wir capaces müssen dazu fähig sein, de entender esto. dass wir das verstehen sollen. O sea que es una cuestión de Also capacidad. es ist eine Frage der Kapazität. Por eso nuestros sentidos espirituales tienen que estar bien ejercitados. Müssen unsere geistlichen Gefühle immer trainiert sein, Para poder entender la envergadura del proyecto de Dios. damit wir dieses Projekt von Gott verstehen können. El primer proyecto que aparece en la Biblia es el Das arca de Noé. Projekt ist die Arche Noah. El arca de Noé Arche Noah tiene longitud, hat eine Länge, tiene anchura, hat eine Breite, tiene altura, hat eine Höhe, pero no aparece profundidad. aber es taucht nicht Tiefe auf. ¿Está entendiendo? ¿No? Versteht ihr mich? No aparece Es profundidad. taucht nicht Tiefe auf. Aunque en realidad Auch- sí aparece una Auch wenn in profundidad. der Realität auch eine Tiefe stattfindet. ¿Alguien Oder da- recuerda dabei las ist. medidas del arca? Kann sich jemand wirklich an die Maßeinheiten erinnern des Wortes? Aparecen en el Génesis der capítulo Arche? 6. Es taucht auf in 1. Buch Mose Kapitel 6. ¿Se acuerda de eso? Könnt ihr euch daran erinnern? ¿Alguien se acuerda? Kann sich jemand daran erinnern? Dice que tenía de longitud Er 300 sagte, codos. 300 Ellenlänge Dice que tenía de anchura 30 codos. als Länge, De anchura 50 codos. 50 Ellenlänge De altura 30 codos. als Breite. ¿Se acuerda de las medidas? Por Könnt ihr favor, euch daran vamos al libro de erinnern? Génesis Also, capítulo lass 6. uns das mal lesen. Vamos a analizar las medidas. Lass uns mal nochmal die Maßeinheiten. Diga conmigo medidas. Maßeinheiten. Génesis capítulo 6, verso 15. Lass uns lesen in 1. Buch Mose Kapitel 6, Vers 15. Por favor. ¿Lo tiene? 6:15 de Génesis. Amén. 1. Buch Mose Kapitel 6, Vers 15. Diga conmigo estructura. Estructura. Para Sag- crear sag una mit mir estructura Damit hay unas man medidas. eine Struktur bauen kann, muss man die Maßeinheiten La kennen. estructura no puede medir lo que yo quiero Die que Struktur mida. kann nicht messen, was ich gerne messen will. Si no, no puede resistir Sonst kann es nicht. el mover de Dios. Sonst kann es nicht die Bewegung Gottes aushalten. La estructura Die tiene que tener las Struktur medidas divinas. muss die göttlichen Maßeinheiten Le haben. voy a dar un ejemplo. Ich werde euch ein Beispiel sagen. Entonces el apóstol en la carta a los Es Efesios sagt dice que der tenemos que Apostel in comprender Epheserbriefen, dass wir das verstehen müssen. cuál es la longitud, Welche ist die Länge? cuál es la anchura, Welche ist die cuál es Breite? la altura. Welche ist die ¿Y Höhe? cuál es la Und profundidad? welche ist die Tiefe? Esos 4 detalles aparecen en el Génesis capítulo 6. Die 4 Details tauchen im 1. Buch Mose Kapitel 6 auf. 3 de ellos 3 von ihnen aparecen en el verso 15. tauchen im Vers 15 auf. Dice que la longitud Das ist die Länge, era de 300 wie codos. gesagt 300 Ellen. Dice que la anchura Das ist die Breite, era de 50 codos. 50 Ellen. Y dice que la altura Und das ist die Höhe, era de 30 codos. 30 Ellen. La profundidad Die Tiefe está más adelante. ist weiter vorne. Dice que era 15 codos Er sagte, es waren 15 Ellen sobre el pico más alto de la tierra. über den höchsten Punkt der Erde. 15 codos sobre el pico más alto. 15 Ellen über den höchsten Punkt der Era Erde. la profundidad. Das war die Tiefe. Pero déjeme que explique qué es lo que son esos números. Lass mich mal kurz erklären, was überhaupt diese Porque Nummern toda la sind. numerología en la Biblia tiene una explicación. Alle Nummern haben auch ihre eigene Bedeutung in der Bibel. Entonces miremos las medidas Also de la lass uns estructura. mal kurz die Maßeinheiten der Struktur anschauen. La primera medida que aparece son 300. Die erste Maßeinheit sind 300. El número 300 en la Die Nummer Biblia 300 in der Bibel aparece en varios lugares. taucht an vielen Orten auf. Entre ellos el 300 Unter anderem 300 es el número de la buena obra, ist die Nummer des guten Werkes, de la ofrenda. der Opfergabe. ¿Se acuerda usted una de las Marías Kannst du dich an eine der Marias erinnern? que trajo un perfume de Sie mucho brachte precio ein de nardo Parfüm, puro? der einen hohen Preis hatte. ¿Se acuerda que un hombre dijo, Wisst ihr, dass ein Mann sagte, hubiéramos vendido esto hätten wir das nur verkauft por más de 300 für denarios? mehr als 300 Denare. Pero ella trajo ese perfume a Aber los sie pies del brachte dieses Señor Parfüm vor den Füßen Gottes y lo derramó Jesus sobre la cabeza del Señor. über seinen Kopf.
Entonces 300 Also 300 tiene que ver con la longitud de la hat estructura mit der Länge der Struktur zu tun. y tiene que ver con la Und capacidad de es hat dar. auch mit der Kapazität des Gebens zu tun. Anoche hablábamos aquí Gestern haben wir y yo quiero que podamos darüber entender en gesprochen qué consiste el und ich Evangelio. möchte euch daran erinnern, was überhaupt das Evangelium Estamos en la alles tierra hat. para ser Wir sind perfeccionados. hier, perfektioniert zu werden. Vollkommen. Si Abraham estuviera con nosotros Wenn Abraham bei uns wäre y le pudiéramos preguntar, und wir ihn fragen könnten, ¿en qué consistió tu vida? in was hat dein Leben, was war eigentlich dein Leben? Abraham nos diría Hätte Abraham uns gesagt, que el secreto de su vida, dass das sein Geheimnis des Fue Lebens war, es zu geben. el secreto de la vida en Das Dios, Geheimnis seines Lebens in Gott es desarrollar capacidades para darle a war Dios. es, die Kapazität zu entwickeln, Gott zu geben. Le voy a contar algo. Ich werde euch was erzählen. Dios le enseñó a ofrendar a Abraham Gott hat Abraham beigebracht zu geben. con una estatura. Mit einer Statur. Dios le enseñó a diezmar. Er hat ihm beigebracht, den Zehnten zu Pero zahlen. luego Dios le enseña Aber danach bringt ihm Gott bei, el principio más poderoso. dem wichtigsten Prinzip. Le enseña a Das repartir Wichtigste la von primicia allem. Und es ist die Erstlinge zu verteilen. o la ley del primer lugar. Oder das Gesetz des ersten Platzes. ¿En qué momento? In welchem Moment, Cuando Dios le dijo, dame a tu hijo, als Gott sagte, gib mir deinen Sohn, tu único hijo, deinen einzigen, el que tú amas. den du so sehr liebst. Entonces Dios le enseñó primeramente a ofrendar, Dann hat er ihm beigebracht zu geben, le enseñó a diezmar. den Zehnten zu zahlen. Y al último, Und zuletzt, cuando Abraham tiene la estatura, als Abraham diese Statur hat, entonces beziehungsweise Dios dice, no hay problema. sagt Gott zu Abraham, kein ¿Has Problem. crecido, Du Abraham? bist jetzt gewachsen, ¿Estás listo para ser padre de du bist muchos? bereit, ein Vater von vielen zu sein. Ahora dame tu hijo, Jetzt gib mir deinen Sohn, tu único hijo, deinen einzigen, el que tú amas. den du so sehr liebst. No, Señor, no estoy preparado para darte mi Nein, Gott, hijo. ich bin noch nicht bereit, mir mein Kind zu geben. Entonces no puedes ser padre de Dann kannst du nicht naciones. ein Vater der Nation sein. Porque si vas a ser padre de Wenn du Vater naciones, der Nation sein willst, tenés que tener la dann capacidad musst du para die darlo todo. Kapazität haben, um alles zu geben. La vida de Abraham, Das Leben von Abraham, todos los años de die preparación ganze Jahre der Vorbereitung consistieron haben en desarrollar una estatura para poder darlo todo. alles dafür gesorgt, dass er bereit ist, alles zu geben. Si yo no puedo darle todo Wenn a ich Dios, Gott nicht alles geben kann, Dios no puede darme todo a dann mí. kann Gott mir nicht alles geben. Tener en Dios no es guerra espiritual. Gott zu haben bedeutet nicht geistlicher Krieg. Para tener algo en Dios no tengo que pelear Damit con ich in nadie. Gott etwas haben kann, muss ich mit niemandem kämpfen. Jesús dijo, Jesus sagte, todo lo mío alles was meines es tuyo ist dein. y todo lo Und tuyo, alles was dein Es ist, mío. ist mein. todo lo mío Alles was meines es tuyo ist dein. y todo lo tuyo. Alles was dein Es mío. ist mein. En ninguna parte In keiner Stelle sale Jesús peleando por las cosas materiales. streitet sich Jesus um die materiellen Dinge. En ninguna parte. In keinem Ort der Bibel. Él nos amó Er hat uns geliebt y se despojó de todo. und er hat alles zurückgelassen. Él no permitirá Er wird nicht erlauben, compartir con nadie mit niemandem zu teilen, que ame menos. dass er weniger liebt. A Él tenemos que amarlo. Ihn müssen wir lieben. De la misma manera que Él nos amó a Auf dieselbe nosotros. Art und Weise, wie er uns geliebt hat. ¿Quién se casaría como hombre Wer würde als Mann con una mujer eine Frau que te heiraten, amara menos die dich weniger liebt, de lo que usted la ama? als dass du sie liebst? Nadie. Niemand. Por lo menos te tiene que amar igual. Sie muss dich mindestens genauso lieben, wie du sie liebst. El Señor viene a buscar a la novia. Jesus kommt, um seine Frau zu suchen, die Viene a Braut. buscar una iglesia. Er kommt, um die Gemeinde zu suchen. Pero la noticia es que la novia Aber die Nachricht ist, dass no es die todo el pueblo de Braut Dios. nicht das ganze Volk Gottes ist. La novia Die Braut tiene que ser sacada de entre el pueblo de muss Dios. unterm Volk rausgeholt werden. Muchos cristianos creen Viele Christen glauben, de que el pueblo de dass Dios das Volk es Gottes la novia. die Braut ist. Pero la novia Aber die Braut es sacada de entre el pueblo de Dios. wird unterm Volk rausgeholt. Si todo el pueblo de Dios Wenn das ganze Volk Gottes fuera la novia, die Braut wäre, entonces ¿quién quedaría en la tierra a ser würde perfeccionado? dann auf der Erde bleiben, um perfektioniert zu En werden. la tribulación In Momenten der Schwierigkeit y en la gran und tribulación. der großen Schwierigkeit. La novia Die Braut es sacada de entre el pueblo de Dios. wird unterm Volk Gottes ausgesucht. Es gente con una Es estatura, sind Menschen mit einer Statur, con un entendimiento de los Menschen tiempos, mit einem Verstand der Zeit, con un alto nivel de profundidad escritural. mit einem hohen Kenntnis in die Tiefe des Wortes. Entonces, ¿cuál es la mala Also noticia? welche ist dann die schlechte Nachricht? Que Cristo
cuando venga a la dass tierra, wenn Jesus kommt zur no se los Erde, puede llevar a todos. dass uns nicht alle mitnehmen Aunque kann. nosotros quisiéramos Auch wenn wir gerne möchten, que Él se los lleve a todos. dass alle mitnimmt. Pero Él se tiene que llevar gente de estatura. Aber er muss Menschen die Statur haben. Usted va a decir, ¿y los demás qué va a Du pasar? kannst nicht sagen, du wirst dich fragen, was wird mit den anderen geschehen. Una gran parte, pienso yo que la mayoría, Ein großer Teil, ich denke, dass die Mehrheit se tienen que quedar en la tierra zurückbleiben müssen hier auf der Erde, para ser perfeccionados. damit sie vollkommen gemacht werden können. ¿Cuánto tiempo dura Wie el viel perfeccionamiento de un Zeit santo? dauert die Vollkommenheit eines Heiligen? Analicemos a Pablo. Lass uns Paulus mal Llega el ansehen. apóstol Pablo a una iglesia. Apostel Paulus kommt in eine Gemeinde Y dice, und sagt, estos deberían ser ya maestros. diese müssten schon bereits Meister sein. Sin embargo, Nichtsdestotrotz tienen necesidad de leche. wollen sie immer noch Milch trinken. O sea que Pablo Also sagt Paulus, tiene una regla hat Paulus eine Regel, para medir santos. Heilige zu messen. Conforme a qué los mide Pablo. Womit misst er sie? Conforme a la regla de Jesús. So wie die Regel Jesus ist. ¿En cuánto tiempo entrenó Jesús hombres? In wie vielen Jahren hat Jesus seine Männer gelehrt? ¿Cuánto se demoró en entrenar apóstoles Jesús? Wie viel hat er gebraucht, um die Apostel ¿Cuántos? auszubilden? 3 años. 3 Jahre. ¿Y cuánto nos demoramos nosotros en formar un diácono? Und wie viel dauert, dass wir einen Diakon machen können? Entonces Jesús Also, dice, estos deberían ser ya sagt maestros. Jesus, diese müssen schon bereits Meister sein. Ahora piense por un momento. Also jetzt denk mal kurz darüber nach. Entonces, se tiene que quedar en la tierra una generación. Müsste eine Generation auf der Erde bleiben. 3 años y medio Jesús formó In apóstoles. 3,5 Jahren hat Jesus Apostel gemacht. ¿Cuánto durará la gran tribulación? Wie lange würde dann diese große Schwierigkeit dauern? ¿Cuánto va a durar? Also die Zeit der großen Schwierigkeit. 3 años y medio. 3,5 Jahre. Lo mismo que duró el ministerio de Das Jesús. gleiche, was Y der la Dienst von gran Jesus gedauert hat. tribulación, Die große Schwierigkeit, 3 años y medio wie más. gesagt, 3,5 Jahre mehr. Son 2 procesos Das sind 2 Prozesse de 3 años y medio. von 3,5 Jahren. O sea que en la tribulación Bedeutet, in der y Schwierigkeit en la gran und in tribulación, der großen Dios Schwierigkeit le va a mostrar a la iglesia de hoy wird Gott der heutigen Gemeinde zeigen, que Él puede formar gente en dass 3 años y er medio. Menschen in 3,5 Jahren formieren kann. ¿Me está Oder comprendiendo? ausformen. Versteht ihr mich? Él le va a mostrar que se puede Wird formar euch hombre en zeigen, dass 3 man años y medio. Menschen in 3,5 Jahren formen Ahora yo le kann. aconsejo Jetzt algo. empfehle ich euch etwas. No se quede. Bleibt nicht zurück. Mírelo a su hermano. Schau deinen Bruder an. Dígale, no te quedes. Sag, bleib nicht zurück. Por favor. Porque Dios te va a mostrar que lo forma en 3 años y medio. Alter, bleib nicht hier. Er möchte euch in 3,5 Jahren ausbilden. Dios los puede formar en 3 años y Gott medio. kann das in 3,5 Jahren machen. Pero el proceso es muy duro. Aber der Prozess ist sehr hart. Usted ya sabe, ¿no? Ihr wisst es, ja? El infierno usará el Islam. Die Hölle wird den Islam benutzen. El Islam Der Islam será lo que saldrá a perseguir a los cristianos wird en es Europa. sein, was die Christen in Europa verfolgen wird. La iglesia alemana se tiene que preparar. Die deutsche Gemeinde muss sich vorbereiten. No para pasar por la tribulación, Nicht um die Schwierigkeit zu überwinden, sino para irse en el rapto. sondern damit sie im Tag des Para jüngsten ser la Gerichts novia del gehen Cordero. kann, um die Braut des Schafes zu sein, also von Jesus zu sein. Pero el infierno Aber die Hölle usará el Islam wird den Islam gebrauchen, para iniciar una cruzada por Europa um einen Kreuzzug durch Europa zu contra führen. todo lo que sea Mit culto. allen die, was verborgen ist. Ellos son los que decapitarán la sangre, Sí. la vida de los santos. Sie werden das Leben der Heiligen nehmen. Hay mucha gente que ora por el Islam. Es gibt Menschen, die beten für den Islam. El Islam es la matriz del infierno. Der Islam ist die Wurzel der Hölle. Cuidado con eso. Vorsicht damit. No existe una alianza con ellos. Es gibt keine Allianz mit ihnen. Ellos acá en Europa pueden hacer una alianza con nosotros. Vielleicht können sie hier in Europa eine Allianz mit uns Pero en machen. los países gobernados por ellos no hay Aber in alianza. deren Ländern, wo sie herrschen, findet sowas nicht statt. Te decapitarían en su tierra. Sie würden dich in deinem Land köpfen. Entonces sea sabio. Also sei weise. Ahora piense por un momento. Jetzt denkt mal kurz darüber nach. Entonces tenemos que entender Also müssen wir verstehen, de que dentro de las estructuras hay un misterio. unter den Strukturen es ein Geheimnis gibt. La primera estructura que aparece es el arca. Das erste ist die Arche. Y la primera medida que aparece Und die erste Maßeinheit, die stattfindet, es la longitud. ist die Länge. Y la longitud son Und 300. diese Länge sind 300. Entonces dentro de la visión de Jesús, Also unter der Vision Jesu una mujer
viene y lo adora kommt eine Frau und betet ihn an. con un perfume que vale Eine 300 denarios. Parfum, das eigentlich 300 Denaren wert ist. Entonces 300 Also ist 300 es número de ist ofrenda. eine Nummer des Gebens. Quiero que comprenda cómo Ich comienza el möchte, dass du servicio a Dios. verstehst, wie der Dienst zu Gott beginnt. El servicio a Dios Der Dienst zu Gott comienza con una ofrenda. beginnt mit einer Gabe. Also Cuando mit, usted aceptó a mit Jesucristo como Gegenwart. Señor y Salvador, Wenn du Gott als deinen Erretter und deinen Erlöser erkennst, usted tuvo que dar su vida, musstest du dein Leben geben. tuvo que entregar su Du corazón. musstest dein Herz geben. Todo el evangelio consiste en una Das entrega. ganze Evangelium läuft auf ein Geben hinaus. Comenzamos entregando el corazón, Wir fangen damit an, dass wir unser Herz geben. pero luego terminamos entregando la vida. Aber am Ende geben wir unser ganzes Leben. Terminamos entregando nuestros sueños, Wir geben unsere Träume, nuestros proyectos. unsere Projekte. El evangelio es una Das entrega total. Evangelium ist das alles, das ganze Geben. Y vio que todavía hay gente que predica que el evangelio es gratis. Und es gibt Menschen, die predigen immer noch, dass das Evangelium umsonst ist. El evangelio Das